Au cœur d'une vaste plaine où la terre rouge s'embrasait au coucher du soleil, s'élevait un village ancien entouré de champs de mil, de rizières et de jardins potagers. Les cases rondes coiffées de toits de chaume s'alignaient comme des perles autour d'un arbre majestueux, un baobab séculaire, si grand que son ombre couvrait la moitié de la place centrale. C'était sous cet arbre que les anciens se réunissaient pour discuter, que les griots chantaient les histoires du passé, et que les enfants jouaient à courir en riant jusqu'à l'épuisement. Le baobab était considéré comme le gardien du village, un témoin silencieux des joies et des malheurs des générations. Dans ce village vivait une petite fille du nom de Nafi. Elle n'avait pas plus de 10 ans. Son regard était doux, profond, et ses grands yeux sombres semblaient toujours chercher quelque chose au loin. Elle vivait avec ses parents dans une petite case à l'écart, près de la rivière où les femmes venaient puiser de l'eau chaque matin. Le père de Nafi, Mamadou, était un cultivateur respecté. On disait qu'il avait les mains bénies par la terre, car tout ce qu'il plantait donnait de bons fruits. Sa mère, Aminata, était une femme au cœur généreux, elle partageait toujours son peu de mil avec les voisins dans le besoin, et sa voix douce résonnait souvent dans le village lorsqu'elle chantait des berceuses aux enfants. La vie de Nafi, bien que modeste, était remplie de chaleur. Chaque soir, après la journée de travail, la famille s'asseyait devant leur case pour écouter les contes des anciens qui parlaient d'esprits de la brousse, de lions courageux et d'ancêtres valeureux. Le rire de sa mère et la main rassurante de son père rendaient le monde lumineux et sûr. Mais au-delà de cette sérénité apparente, l'ombre d'un destin cruel se préparait déjà. Car les villages, aussi vivants et joyeux soient-ils, connaissaient aussi les caprices de la nature, la faim, les maladies, et parfois la méchanceté des hommes. Nafi ignorait tout cela. Elle courait pieds nus dans la poussière, remplissait sa calebasse d'eau claire à la rivière, et offrait des fleurs sauvages à sa mère en riant.